Aksis. Ya, hari ini kita mau ngapain? Hari ini kita Iya nih teman-teman, hari ini kita mau main pecah balon. Yuk ikutin terus keseruan kita yuk. Yuk. Biru yang mana? Yang itu. Ayo maju. Lah gimana sih? Ya aku nggak mau. Sarip dapat apa? Sarip dapat apa, Ip? Oh, dapat itu. Ayo siapa lagi sekarang? Sekarang Abang Ganta. Ganta dapat apa? Nanti dicuci dulu ya. Sekarang Opang. Opang ya. Opang. Opang. Dapat apa, Bang? Opang dapat apa? Dapat Yumi. Siapa lagi? Ariel. Ayo Ariel. Ayo yang merah pegang. Sekarang Ariel. Ayo pegang. Lah. Ini yang maju. Lah takut lu. Ini warna apa? Ayo aja warna apa? Maju. Sekarang kalah. Merah atau biru? Biru. Kalah dapat apa? Kasih tahu tante. Kalah dapat apa? Dapat apa? Kalah dapat apa lah? Kalah dapat apa? Yupi hantu. Oh, Yai. Kalah dapat apa? Oh, kalah dapat Yupi hantu. Rai sekarang. Salib udah. Tuh punya Rai, kasih Rai, kasih Rai. Rai dapat apa? Gua yang percaya. Yai dapat apa? Gua yang Yupi hantu. Laki-laki dulu, laki-laki, ayo. Eja mau yang warna apa? Putih, majuan dikit, sini ya. Eja dapat apa, Ja? Eja dapat apa, Ja? Eja dapat apa? Dapat Yupi. Eja dapat Yupi. Oh, Apa yang belum, Eja Ja? mah udah mandi. Oh, Ada orang belum? Maju dikit, Ja. Ntar dulu. Salib udah. Eja dapat apa, Ja? Eja dapat apa, Dia Ja? dapat apa? Kalau udah dapet sini. Ini Roisa, duduk sini, ini Roisa. Didi ya, tinggal Roisa sama Didi ya. Pasti itu dua. Ambil. Kakak Roisa dapat apa? Didi maju, Didi. Didi maju dipegang Didi, Didi sini. Lihat ke tante, lihat ke tante. Lihat ke tante, pasrah ya. Dapat apa? Dapat apa? Kakak dapat apa? Nah, habis ya. Udah. Nah, lihat ke tante, lihat ke tante. Biar Udah ya, semuanya udah dapat ya. Kasih lihat ke Dapat apa lain? Nah, sekarang semprot pakai selang ya. Semprot pakai selang tuh semuanya tuh mandi-mandi hujan. Wah. Ariel, Ariel. Udah ya, dadah. Udah dulu ya teman-teman, dadah. Dadah. Dadah, dadah. Dadah. Dah, dah, dah. Habis.